ווייס נישט בחוש, בעת הזאת, פארקערט היינט אויב מען רעדט פון אמונה, איז ואדרבה שרגא בטהרה מאי אהני כי אז לא היו צריכין כל כך לחזק עצמם באור האמונה בכח התורה הקדושה, ווייל מען האט עס געקענט טאפן אין די לופט, ס'איז געקומען א ראש השנה, ס'איז געקומען א אלול, ס'איז געקומען א יום טוב האט מען געקענט טאפן אין די לופט, אבער עכשיו בזמן החשכות ויגדל ישראל מאוד הוא עיקר אור התורה הקדושה, די גאנצע עיקר תורה הקדושה איז היינט בכח האמונה, ובכח האמונה ודאי ישועתינו יצמח במהרה. האט דער באשעפער געהאלפן מ'האט צוזאמגעשטעלט דא א גאנצע חבורה א גאנצע פון אמונה פון דרך אמונה בחרתי לולא תורתך שעשועי אז אבדתי בעניי האבן מיר געשמועסט אז די גאנצע זאך וואס האט געקענט האלטן אין די לעצטע חדשים איז נאר תורתך אז דער באשעפער דו גיבסט מיר יעדן טאג אז והזדים הליצוני עד מאוד ביז מען איז נישט צוגעקומען צו די צוויי חדשים א מענטש זאגט ס'איז יא א דרך ס'איז נישט קיין דרך אפשר ס'איז נישט ס'איז אמאל געווען ס'איז נישט היינט אבער יעצט אז ס'איז געקומען די טעג ווייס איך נישט מען האט עפעס אנדערש געטראפן וואס זיך מחזק צו זיין נאר די ווערטער איז די איינציגסטע זאך וואס מען האט זיך געטראפן מחזק צו זיין איז ממילא איז דאס איז דער לולא תורתך איז שעשועי אז אבדתי בעניי אז מען דארף זען לעולם השם מען דארף לעולם לא אשכח פקודיך כי בם חיותני וואס מער דאס וויסן אז דאס איז די חיות דיינע האבן מיר געשמועסט אז דאס פונקט ווי די באשעפער איז מעביר יום און מביא לילה וקדשתי היום מ'איז טאקע געזעסן דא צוזאמען שבועות צוזאמען מ'האט נישט געגלייבט א וואך פריער אז דאס וועט זיין און מ'זיצט יעצט צוזאמען אבער מ'דארף אויך וויסן די זעלבע אז אז א חסד השם און דער באשעפער האט אונז געגעבן צו זיצן דא היינט דעמאלטס מחר מארגן ווען 6:20 ווען איז מארגן 6:20 יעדן טאג זאל זיין יעדער איינער דא דאווענען אין בית מדרש אן קיין אויסנאם, צו ער דאווענט 6:20, צו ער דאווענט 8:30, צו ער דאווענט 11:30, דא זאל זיין דער וקדשתם היום, אזוי ווי דא באקומט איר די קדושה, דאס איז די בחינה פון חכמה, איז די זעלבע זאך מחר איז יעדער איינער וואס וואס האט א התחייבות, חוץ פון די בחורים ווייס איך גייען יא צוריק נישט צוריק, אבער יעדער איינער וואס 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 האט נישט קיין התחייבות ערגעץ אנדערש צו דאווענען, מוז ער דא דאווענען, מוז ער דא לערנען, ווייל דא איז דער מקום זיינער פון אמונה, דא איז א מקום פון פון היום און מחר, ערגעץ אנדערש גייט ער היום, אבער מען רעדט זיך איין אז מארגן וועט ער אויכעט קענען קומען, דא איז די איינציגסטע פלאץ וואס מען גיבט אריין אפילו היום וואס ווייסט אויך נישט וויאזוי ביז געקומען, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך ואשתחוה להיכל קדשי בירתך, איך ווייס נאר אז ס'איז ברוב חסדך אבוא ביתך, ס'איז נאר חסד וואס דער באשעפער גיט מיר. איי אשתחוה וויאזוי וועל איך מארגן קומען? ווייטער יראתך דער באשעפער וואס גיט מיר היינט וועט מיר גיבן מארגן אויכעט, איז ממילא וויפיל מ'האט מחזק געווען יעצט ווערט א יאר פון פאריאר וואס מ'האט מ'האט זיך אונטערגענומען דא פארטאגס יעדן אינדערפרי ר' משה זיין געזונט שטארק רעדט נאך וויפיל זעכציג סעקונדעס און יעצט האט מען עס אנגעהויבן צו מאכן זיבעציג סעקונדעס נאך נאך צען סעקונדעס צוגעבן צום לערנען אבער איך זעה צו ס'איז א גזירה שהציבור יכולין לעמוד בה דארף מען ווייטער מאכן א שיעור ווייטער די בחורים ס'זאל נישט זיין קיין שום בחור וואס האט נישט קיין חבורה ס'זאל נישט זיין קיין שום אינגערמאן וואס זאל נישט אריינקומען דא במשך פון די וואך יעדן טאג דארפסטו זיין וקדשתם היום יעדן טאג דארפסטו באקומען כוחות אויף וואס באקומסטו כוחות אז נישט דו ביסט דאס די כוחות וואס דו באקומסט אז ס'איז די באשעפער גיט עס דיר איז ממילא דער זעלבער באשעפער וואס גיט דיר היינט וועט דיר גיבן מארגן אויך. ממילא פירט ער דא אויס ובכח האמונה ודאי ישועתינו יצמח מהרה, דורך די אמונה וועט מען אוודאי האבן א ישועה, די ביאור רעדט ארום דעם ענין פון וספרתם לכם ממחרת, שטייט אויך דער ענין פון מחר, וואס איז דער ענין פון מחר? פונקט ווי א מענטש ווייסט נישט וואס וועט זיין מארגן, איז מארגן ווערט אנגערופן א אינו מושג, היינט דאכט עס זיך אז ס'איז א מושג, אבער כל זמן דו לעבסט היינט איז א מושג און מארגן איז א אינו מושג, וויאזוי איז צוקומען צו מארגן אז ס'איז א אינו מושג? היינט ווייס איך וואס ס'גייט זיין, ער רעדט זיך איין אז ער ווייסט, אבער מארגן ווייסטו דאך אוודאי נישט, איז פארקערט, וספרתם לכם, איר היינט זאלט איר ציילן אבער איר זאלט היינט לעבן פונקט ווי מארגן, פונקט ווי מארגן איז א אינו מושג און באשעפער גיט עס דיר, די זעלבע זאך היינט דארף אויך זיין לעבן די מינוט דעם אינו מושג. א מענטש וואס לעבט אזא מיט אזא אופן, זאגט ער, חיות וקיום הוא המושג באדם, אבער ער דארף וויסן אז דאס וואס איז מושג קומט פונעם איינעם מושג גבוה על גבוה, דעמאלטס איז ער משפיע, דער באשעפער איז ממשיך חיות בתוך המושג, דעמאלטס לעבט ער יעדע מינוט, הנקרא מקיף ורב טיב, שאין יכול להיכנס ולהתעלמות בתוך אותו דבר, דערפאר בלייבט עס פאר א מקיף, האדם עוסק. בכל עניניו, יעדע זאך וואס איז היינט, ווייסט ער שוין פונעם מחר אז היינט איז אויך נישט ער, איז אויך נישט פונעם בורא כלום, ממילא לעבט ער יעדע זאך בדביקות השכינה וחיות הקודש שבתוכו, וממנה נמשך להתקשרות האור המקיף שיש המשכה מזה לזה הוא הנקרא יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה. ואזא עסק עולם כזה הוא בירור יותר מן הקליפות, אזוי וועט נישט זיין קיין שום מניעות, די איינציגסטע מניעה האבן מיר געשמועסט רשעים מלאים חרטות, ווייל זיי האבן נישט קיין חרטה אויף דעם ריכטיגן זאך, לכאורה חרטה איז דאך זייער א גוטע זאך, א מענטש האט חרטה, נאר די חרטה דארף זיין אז ער האט פארגעסן פונעם באשעפער, סייגוני עוונותי, פארוואס ווייל לא יכולתי לראות, ווייל איך האב נישט געזען דעם באשעפער, האב איך איינגערעדט אז איך מאך, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. אבער טאמער דו'סט לייגן די גאנצע חרטה אויף דעם וואס דו ווילסט זען דעם בורא כלום, דו שטייסט היינט און שטייסט און ציטערסט מלאכים יחפזון וחיל רעדה יאחזון ויאמרו הנה יום הדין, וויבאלד ס'איז קול דממה דקה, דאס איז די איינע מושג, ישמע וואס ס'ווערט א מושג, די היינטיגע טאג איז דאך א זאך זאגט ער א לשון וואס איז א מושג לאדם, איז ממילא קען ער דאך דאס נעמען פאר זיך, איז קול דממה דקה דער איינער מושג ישמע געווארן א מושג, אבער עס דארף זיין מלאכים יחפזון וחיל רעדה יאחזון און יאמרו הנה יום הדין, ער זאל זען אז נישט נעמען דעם מושג פאר זיך, נאר וויסן דעם מושג פונעם מחר, פונעם איינעם מושג איז דער היינטיגע אויך א איינער מושג, דאס פשט וקדשתם היום, נאכדעם וואס איר נעמט דעם היינטיגן טאג און איר לעבט עס מיט בחינה פון חכמה, קדושת חכמה כח מה, דעמאלס קענט איר ממשיך זיין דעם זעלבן באשעפער וואס גיט אייך היינט גיט אייך מארגן אויכעט, איז ממילא פירט ער אויס שאפשר בירור יותר מן הקליפות שאפשר להגיע לקבלת התורה שאין למעלה הימנה, דער באשעפער דער נותן התורה, דעמאלס איז דא קבלת התורה, אבער טאמער ס'איז נישטא קיין נותן התורה איז נישטא קיין קבלת התורה. קבלת התורה איז טייטש זאלסט אריינברענגען אין יעדע גשמי, יעדע רוחני, יעדע מושג, זאלסט אריינברענגען דעם איינעם מושג, ווייל די גאנצע תורה וואס איך האב דיר געגעבן איז אנכי אנא נפשי כתבית יהבית, איז ממילא דאס האבן מיר געשמועסט וואס האט מיר יוסף געזאגט אז פון היינט איבער 16 וואכן וועט מען שטיין ביי מלכות זכרונות שופרות, ווער ווייסט וואס וועט זיין פון היינט איבער 16 וואכן, און פארקערט ווער ווייסט וואס איז יעצט דא, א סעקונדע שפעטער וואס ווייסט וואס איז ווייטער. ס'איז געווען זמנים מ'האט געדאווענט און פלוצלינג אינמיטן דאווענען מען דארף זיך צולויפן אלע, ווייסט איינער זיכער אז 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 די סעקונדע איז יא זיינס? אלא מאי ווער איז די סעקונדע? דער באשעפער גיט אים די סעקונדע, באשעפער גיט אים די סעקונדע איז צומארגנס וועט ער אים אויכעט גיבן דעם זעלבן סעקונדע, דאס איז די גאנצע עבודה פונעם מענטש, וקדשתם היום ומחר, ווי מ'האט פריער געזאגט מאטקע נאר פארוואס איז ער צובראכן געווארן ווייל יעצט איז ער חתן און מארגן ווערט ער אויס חתן. ווער זאגט אז ביסט יעצט חתן? חתן איז טייטש חטאתי נגדי תמיד, חתן איז טייטש שויתי השם לנגדי תמיד, אויב ער לעבט חטאתי נגדי תמיד איז מוחל לו עוונותיהם, וואס זענען די גאנצע עוון האבן מיר געשמועסט, החטא זאגט די בעל שם טוב הקדוש די יארצייט פון בעל שם טוב הקדוש חטא ווערט אנגערופן ווייל מען הערט נישט דעם א' דעם אלופו של עולם, איינמאל מען הערט אלופו של עולם איז נישטא קיין חטא, מיר זעהן אז די די. דער מגיד פון מעזריטש האט געזאגט וואס איז א נפקא מינה צווישן מיר מיט מיין רעבן דער בעל שם טוב, ווי איך יעדעס מאל מען דארף ברענגען א ישועה פאר א איד דארף מען קודם מייחד זיין יחודים, מען דארף זיך אינגאנצן מבטל זיין, דארף צוקומען צו מסירות נפש ביז איך קען ברענגען א ישועה פאר א איד. פון מיין רבי דער בעל שם טוב איז געשטאנען יעדע סעקונדע איז ער געשטאנען אין ביטול געשטאנען יעדע סעקונדע אין מסירות נפש, מילא לא היה ווי זאגט די לשון די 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 פרי עץ זאגט לא היה כזה ווי אזוי געדענקט ער עפעס א לשון לא היה כזה זאגט די פרי עץ פון ווען פונעם בעל שם טוב און אן נישט געווען וויאזוי לא היה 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 דבר השם. ביד הבעל שם טוב, דאס הייסט א בעל שם טוב האט געלעבט, ווייסט ווי עס שטייט? יא געדענקסט? אז דער בעל שם טוב האט געלעבט יעדע סעקונדע, האט דער בעל שם טוב הקדוש געלעבט מיט אזא אופן וואס ער האט נישט געדארפט גיין מייחד זיין און מאכן דעם חשבון ווער איז היינט ווי, מאכן א חשבון ווער איז היום און ווער איז מחר און אלס כלמים און איך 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 בעל שם טוב הקדוש זאגט זאגט ער זאגט ער א לשון התחית אלקים אני היה היה דבר השם ביד הבעל שם טוב ויגזר אומר ויקום, ער האט געדארפט נישט ער האט נישט געדארפט אריבערגיין די גאנצע מהלך, ער איז שוין געווען וקדשתם היום, היינט אליין האט ער נישט געוויסט פון וואנעט ער קען זיך האלטן, דער וואס ער האלט זיך היינט איז אויכעט פון בורא כל עולמים, מילא פירט ער אויס מיטן ישמח ישראל אויף שבועות אות ט"ז, לאמיר זיך אביסעלע גלייבן און מחזק זיין באמונה. וועט אוודאי באלד געהאלפן ווערן. ס'איז פשט הוסיף משה יום אחד מדעתו, משה רבינו איז א רעיא מהימנא. וואס איז געווען א רעיא מהימנא? וואס האט ער זיי געגעבן צו עסן? מען האט שעפעלעך גיט מען צו עסן שטרוי. וואס האט ער וואס האט ער זיי געגעבן? שכן ארץ ורעיא אמונה האט זיי געפאשעט מיט אמונה. דאס איז משה רבינו געווען א רעיא מהימנא. משה רבינו היה זן ומפרנס את ישראל באמונה שהופיע אור האמונה לאחרית הימים ודרש מה מחר לילה עמו שמקבל שכר על האמונה, כאטש אויב דו ווייסט נישט וואס וועט זיין מארגן, עם כל זה ביסטו ווייסטו אויך נישט היום, ווייסטו אויך נישט וואס דאס איז אלא מאי ווייסטו אז דער באשעפער איז ויוצא משה את העם בעל כרחם שלא מדעתם כי עיקר אמונה בלי שום שכליות אנושית, ס'איז געזאגט קומטס אן קיין פארשטיין, אן קיין פארוואס, וואס מער דו פארשטייסט נישט, וואס מער דו וועסט נישט וויסן, זאל נמשך ווערן רחמים וחסדים טובים על כל ישראל, אמן. פון כעס השם אלוקיך.